gera cini come deso, par na emision. Fiò? Fiò, e se no gera sordina, che gera smorza, anca cosa fosera, deso no, se riunimo un poco de tose, saltaimo, fasemo festa cusì, tuti in bona armonia, sensa spendar schei. So fradel de Bepi Boa, che gera morto zovine, e vegnea a sonar, gera na smonica. Ah, so frosela, alora vegnea i Zanoni, i gera i Zanoni, i gera rivati, i Ochi che stava Zanata in là, i gera Arturo Ogo, lo te sentìo nominar? Sì. Deso i è tuti in Francia. Via. Sì, sì. Ma là ghe gera anca na ostaria, su quel posto, eh? Sì, e paeson, eh, capito, fa anca, vendea vin, e sonava smonica, e ne balar anca. Da drio, eh. Na camareta, na camera, eh. Come se ciamava? El Gobeto? Sì. E gera so pare de Elvira Benegheta qua. No me ricordo. E gera pan. E ghe gavea sta ostaria, alora? Sì, e vendea vin cusì, come anca la Marinon qua. E gera la Marinon, la Marieta. Eco, e vendea, i comprava la fiasca de vin, e vendea mezi litri a volta, no gera vin come deso. 15 franchi mezo litro. Ghe gavea na frasca fora, alora? Sì, sì, metea frasca, metea quasi 1 franco. E ispeso sto veceto vendea vin, e na, e tosi a sera tosati, i balava, da drio, eh. A casa xe davanti, qua da drio, eh. Vicin al Doson? Sì, sì, proprio vicin al Doson. E gera spasio par balar, sì. Sì, e balaimo anca in casa, gera camere, un po', insoma, tante che camere, eh. Ma che bai fasevi? Eh? Co l'armonica i sonava. Sì, ma gera un baio, valzer, sì, valzer, sì. Che canson? Te ricordi ti che canson gera? No me ricordo pì. Tante tose e tosati che gera. Sì, e altre qua, de volte scampaimo a festa, sì. Che vegnea da tuto el paese? Ah, sì, qualche volta, ma no tuti, sa. E ghe ne gera anca altre ostarie che te ricordi ti a l'epoca? Quei dei Sete Comuni. Sete Comuni e Stati Uniti, là, pel canton, qui xe sempre stata, su, anca là i balava, o no? Sì, sì, sorela de Iori, so mare de Iori qua, che compra. Eh? Sempre balava. Sì, sì. Beh, infati anca durante el periodo del dopo liberasion. Sì, sì, sì. Gera l'unico posto che i balava. Sì, sì. I preti no i gera d'acordo però? No. In cesa? No, no. Che balasi? Ah, odiava. E ancora in bicicleta no te podevi. Parché dixe che gera scandalo, deso ocore che suore e preti e tuto. E mi quante volte me mare che me dava, parché ghe robava sempre bicicleta da omo e anca graneron, e go inparà ancora de su, sul graneron, da grando. Gera tuto verto, e alora ndava ben ancora co la bicicleta, go inparà, co quea. Xe stata la me fortuna parché dopo maridà, alora ndava a camminar co la bicicleta, se no sempre a pie, me go comprà na bicicleta cusì vecia. Parché no i voleva che... Gnente, parché gera scandalo. E balar manco ancora? Bali no più, i cantava anca cose in cesa. Come gera? Bali no più, pecati no più, besteme no più, i cantava, me barba Vitorio intonava, e varda deso. To barba Vitorio, cosa gera? Un fabricer? Cosa gera? Barba Vitorio, go fato, no so quanti ani qua a Sant'Agneo. Cantava sta canson, come gera de preciso? La canson gera na, bali no più, chi va balando che testi Gesù. Bali no più, parché balando che testi Gesù. No, intonà, no. Ah, eco, cosa vuto che... No te vien? No, no importa. Po gera pecà e basta.